जस्ट बिकॉज आप 10 घंटे पढ़ते हो पूरे दिन में, 12 घंटे पढ़ते हो, 8 घंटे पढ़ते हो, इट सीम्स कि आप बहुत मेहनत कर रहे हो, यू आर बिजी एंड यू आर ऑनेस्ट विद दैट, बट दैट डजंट मीन यू आर डूइंग योर बेस्ट, दैट डजंट मीन कि आपका दिन पूरा प्रोडक्टिव रहा। बिकॉज बाय एंड ऑफ द डे जब आप खुद से पूछते हो मैंने कैसा किया, हाउ आई परफॉर्म्ड, देयर इज समथिंग मिसिंग. You don't feel satisfied, you don't feel that you did your best. Every time you feel कि आप और अच्छा कर सकते थे, but you don't know कि और आप अच्छा कैसे कर सकते हो. And do you know why this happens? This happens because you don't have clarity. All you know is कि मुझे सिर्फ पूरे दिन पढ़ना है and that is enough to pass my exams. दिस इज वॉट बेस्ट फॉर यू. तो आपको लगता है कि अगर मैं 12 घंटे पढ़ रहा हूँ सो आई एम डूइंग माई बेस्ट एंड आई विल क्लियर द एग्जाम्स, बट डीप डाउन यू नो दैट देयर इज समथिंग मिसिंग. आपको नहीं पता है कि कब क्या कैसे क्यों करना है. इट्स जस्ट यू आर डूइंग इट बिकॉज ऑल यू नो इज कि अगर मैं 12 घंटे पढ़ूंगा सो मैं अपना बेस्ट दे रहा हूँ, बट दैट्स नॉट द ट्रूथ. देयर इज अ कॉन्स्टेंट डाउट, क्या मैं सही तरीके से कर रहा हूँ, क्या ऐसे ही पढ़ना चाहिए, किस तरीके से पढ़ना चाहिए, क्या मैं इस तरीके से पढ़ के अपने आप को एग्जाम्स के लिए तैयार कर पा रहा हूँ. ये सारे क्वेश्चंस आपके दिमाग में हमेशा चलते रहते हैं बट यू डोंट हैव द आंसर्स. दिस इज बिकॉज क्योंकि आपको क्लैरिटी नहीं है, यू लैक क्लैरिटी. यू डोंट नो क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है, क्यों करना है. यू डोंट हैव एग्जैक्ट स्ट्रेटेजी, यू डोंट हैव मुझे कब कैसे क्या क्यों करना है. एंड दिस डजंट जस्ट कंफ्यूज यू, स्लोली इट ब्रेक्स योर कॉन्फिडेंस. क्योंकि आप मेहनत तो कर रहे हो, आप इतने लंबे लंबे घंटे पढ़ तो रहे हो, बट क्योंकि आपको प्रोडक्टिविटी फील नहीं हो रही है, कुछ रिजल्ट नहीं आ रहा है, स्लोली स्लोली आपका कॉन्फिडेंस टूटने लगता है, आपकी एफिशिएंसी गिरने लगती है. तो जब तक आपको क्लैरिटी नहीं होगी, आपको पता नहीं होगा कि मुझे कैसे करनी है अपनी पढ़ाई, क्यों करनी है, जिस तरीके से मैं पढ़ रहा हूँ क्या उससे मैं अपने गोल को अचीव कर पाऊंगा, क्या मैं एग्जाम्स क्लियर कर पाऊंगा, तब तक आप कितनी भी मेहनत कर लो आपको उसका रिजल्ट, जो डिजर्विंग रिजल्ट है, वो नहीं मिल पाएगा. सो इफ यू वांट टू लर्न व्हाट इज द ट्रू मीनिंग ऑफ क्लैरिटी, क्लैरिटी का मतलब क्या है एंड हाउ कैन आई बिकम क्लियर सो दैट आपकी एफिशिएंसी, आपका फोकस, आपकी प्रोडक्टिविटी इंप्रूव हो, जस्ट लिसन टू दिस. नाउ क्लोज योर आईज, टेक अ डीप ब्रेथ, relax your energy. Again, take a deep breath. You can take a sip of water because our mind always needs hydration. Stay in silence for a few seconds and let the music work on you. Now, just listen to this. I study with clarity. Yes, I always study with clarity. I know what I am studying. I know why I am studying. I know what is the correct way to study a particular subject. I know how to strategize my studies so that I become 100% exam ready. I know my weaknesses and how to overcome those weaknesses. I know my strengths and how to harness my strength. Being clear doesn't mean that I never get confused. Being clear means I know how to get out of the confusion. Because confusion only means my mind is asking for clarity. Doubts may still come, but clarity helps me to deal with them quickly. Clarity doesn't mean that I know everything. It means knowing enough to take the next step with confidence. Clarity doesn't mean my journey is easy. It makes me stable during the journey. Clarity is all about removing every question in my mind that creates fear, doubt, or confusion. Clarity means having answers to the questions that disturb my focus. What am I doing? Why am I doing this? How to do this?
Clarity is not about knowing the result. It is about trusting the process, that what am I doing is the right process. I may not control the outcome, but I can trust my direction, my efforts, my system. And finally, clarity is knowing how to handle things when things doesn't go as I planned. When a day goes bad, when I didn't feel like studying, when a test doesn't go well, instead of breaking down, I know how to respond. So now I understand this. If I ever feel confused, it doesn't mean I am weak. It simply means I need attention. Clarity is like a GPS. It gives me direction. GPS knows the route. GPS shows me the route. कौन सा रोड लेना है, कौन सा रोड अवॉइड करना है. Same way, clarity tells me how to study, what to do, what not to do. Then GPS doesn't overload me. It simply tells me next turn, next step. Same way, clarity doesn't mean I know everything. It means knowing what to do right now. And sometimes, if I take a wrong turn, does GPS get panic? No, na. It simply says rerouting. Same way, when my day goes wrong, when my test doesn't go well, clarity helps me come back without guilt, without panic. And because of GPS, even in traffic, even on a long journey, I feel relaxed because I know I am on the right path. So, from now on, I won't study for long hours randomly. I won't study any subject randomly. I study with clarity because I know what I am doing, why I am doing, what is the correct way of doing things, how to prepare my strategy so that I get 100% exam ready, how to handle when I'm not feeling like studying. And I know clarity won't be built in just one day. Clarity is built step by step. Every time I ask myself the right questions, I become a little more clear. Every time I decide what to study, why to study, and how to study, I reduce confusion. And even if confusion comes again, I will not panic. I will pause, I will think, I will simplify. Because clarity is not a one-time decision. Clarity is a daily practice. So from now on, whenever I don't have clarity, I won't panic. I won't doubt myself. I will pause for a moment, and instead of overthinking, I will ask myself the right questions. What am I doing? Why am I doing this? How should I do it? What is my next step? Will I be able to achieve my goals with whatever I am doing? And even if I don't have all the answers instantly, I will not feel lost. I will simplify things one step at a time. Because I understand now, clarity is not something I wait for. Clarity is something I create daily, step by step. Clarity bridges the gap between my actions and my goals. So now, repeat after me. I study with clarity. Come on, one more time. Repeat after me. I study with clarity. One last time. Repeat after me. I study with clarity. How are you feeling?
feeling little clear? If yes, type in the comment, I study with clarity. And once you start studying with clarity, you will start noticing a shift. आपका दिमाग शांत होने लगेगा, आपका फोकस बढ़ने लगेगा, आपको कॉन्फिडेंस आने लगेगा अपनी पढ़ाई पे, धीरे धीरे आपकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी, बिकॉज नाउ यू नो कि आप क्यों पढ़ रहे हो, आप क्या पढ़ रहे हो, आप जिस तरीके से पढ़ रहे हो, जिस मेथड से पढ़ रहे हो, क्या उससे आपका गोल अचीव होगा, क्या उससे आपके मार्क्स आएंगे. स्लोली स्लोली दैट स्ट्रेस, दैट ओवर थिंकिंग, दैट सेल्फ डाउट कम होने लगेगा, and finally you will start feeling confident about your preparation because your mind is now no longer in confusion. It is clear and it is in control, and that's when everything changes. Now जब आप सेम घंटे पढ़ोगे, आपका आउटपुट ज्यादा आएगा. Same efforts, better results, because now your efforts has a direction. You are no longer a confused student जिसको नहीं पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ. Okay, now take this energy, go back to your books, and before starting anything, before studying anything, decide कि आप क्या कर रहे हो, क्यों कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, क्या सही तरीका है करने का, कैसे इस चीज को और improve किया जा सकता है, and then study. ठीक है? Till then, take care. Bye bye.